thum ei ta maw, sawmkuo ei ta. Tawite, ei hang hmang ding ti sien la. Pathien thuthlung ei hmu ang ngeiin pila siem chu pila bawk tir dinga thupek a ni ang takin vawisun hin ei unaupa, ei pasal, ei pa, ei hmangai em em el. Ro inla khawm Lalpa remruot zan zan chunga hung tlungin ei chan ding po chu vawisun hai khan ei thaw ta a. Tuhin Pathien thuthlung ang ngeiin pila siem ei nina ang ngeiin pila kir dinga thupek ei nina chu rawngbawlna sin chu ei hang thaw ding a ni a. Ei ṭhalaihai, tlangval le nunghakhai khawm sawl takin thlan mi lo cho pektuhai chunga Pathien hmingin lawmthu ei hril ni sien la. Hun tawite hang hmang dinga hin Pathien thu thienghlim ngaithlakna nei ta, chu zoa chun ṭawngṭaina nei ka ta, chu zoa malsawmna hrilin ei hun ei hmang zo el ding ni sien la. Pathien hmaa kunin a thu thienghlim hang ngaithla ngei ei tih. Chun Isu'n a kuomah, Kei hi thonawkna le hringna chu ka nih. Tukhawm a mi ring chu thi sien la khawm hring zing a tih. Tukhawm a hring taphawt a mi ring chu kumkhuoin thi naw nih. Chu thu chu i ring am? a ta. Ama chun a kuomah, Ring e Lalpa, Krista, Pathien Naupa, khawvela hung ding chu i nih ti ka ring e, a ta. Thessalonika zieka mi la ngaithla nawk ei tih. Nisienlakhawm unauhai, midang beiseina hrim nei nawhai anga in lungngai nawna dingin a inhai chanchin in hriet nawk kan nuom nawh. Isu a thi a, a tho nawk ta ti ei ring si chun, Isua in tahai chu Pathienin ama ruolin a hung ṭhuoi ngei ding a nih. Hi hi Lalpa thuin in kuoma ka hril a nih. Eini Lalpa hung nawk pha chena dama lo la um zinghai hin a in tahai chu lekhal naw tawp ei tih ti hi. Lalpa ngei chu khek ri le vantirko chunghnung tak ruol le Pathien tawtawrawt ri le vana inthokin a hung ṭum ding a ni si a. Chun Krista thi tahai chu tho hmasa an tih. Lalpan a thuthlung ei hung tiem mal mi sawm pek raw se. I Pu Lalzolien Thiek hi. Ama chu hi taksa pila siem hin chu taksa hmel chu hmu ding um ta naw sien la khawm, zani zan dar 10 le minute 20 khan Lalpan a rama a lo ṭhuoi ta a. Sung le kuo lainahai, a nuhmei le nauhai le kohran mipui le khawtlanghai chun ei thei sun vawisun chu ni tlang a ruok ei umpui a. Lalpan a chan ding a lak hnai zinga a thupekhai zawmin hi lai thlan hin ei hung a. Chu rawngbawlna ei neina dinga hin sung le kuohai ta dingin tuta thuthlung ei hung tiemhai kha Lalpa Isu Krista ngeina ama thonawkna le hringna a ni zie a mi puong pek a hin ei vangneina a ni a. Hi hi thlan hi ei pa ruok ei inphumna ding a ni ngei a, nisienlakhawm hi thlan hi ei tawpna a ni naw ti hi vawisun hin hre tharin la ei nuom a. Hi thlan hi ei ngaichang hung ei ti, a thlanhai khawm chai ei ti. Nisienlakhawm hi thlan hmuna hin natna a um a. Amiruokchu hi thlan khel rama Lalpan natna um nawna rama a mi ṭhuoi pek an ta. Chuleiin chun chatuon thutiem a hung tlung pha chun Lalpan a rama ei sungin ei la tuok khawm nawk ding a ni ti chu a thuthlung fe tlangin ei hang hriet thei a. Chu chu vawisun hin ei pa hi ruok tawp tak, hun tawp tak ei hmangna hin eini sungkuohai le ama chanhai kohranhai ta dingin Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Pila siem chu pila bawk kir dinga Pathien thuthlung pek ei um ang ngeiin thonawkna nia ropui taka thonawka mani chanchin hril dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka phum che. Lalpan ropuina chang raw se. Ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa, mi hmangaitu le mi lunginsietu, i mihai kan nina hi thina kan tuok chang dam, harsatna kan tuok chang hin an lang hlatin kan hrilin lawmthu kan hril che a nih. Vawisunin awze mihai ang nangma nauhai ni naw unlang chu ṭapna ding le Lalpa khawsawtna ding tam tak umin kan hriet a. Lungsena inhrawtna ding khawm tam tak um a tih. Nisienlakhawm Lalpa lungawi taka kan chena tlunga pawm thei dinga i mi siem hi nangma thuthlung zar le nangma kan ta dinga inpekna zar a nih ti kan hang hril leiin lawmthu kan hril che a nih. An ngir thei thei ngir ei ta, malsawmna a ti le. Malsawmna hril ei tiu. Pathien thlamuongna mihriem lungril hrim hrima hriet seng lo khan, in lungril le in ngaituona chu Krista Isu chun veng pek sien la cheu. Pa, Naupa, Thlarau Thienghlim umpuina le chenchilna ditum tak chu vawisuna lusun sungkuohai le in renga chunga a tharin um pei raw se. Amen.